Amma ba'd. Al-Fadil Ustaz Adi Negara, Ustaz Abdul Razak, hadirin dan hadirat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya merasa sangat bersyukur buat pertama kali datang ke Bushrah, walaupun sudah lama kenal dengan Ustaz Adi Negara. Saya lahir di Indonesia, di Batam. Julai 4, 1946, sekarang sudah masuk 78 tahun. Belajar sekolah rendah dulu di kampung Batam, kemudian sekolah menengah pendidikan guru agama di Bintan, Tanjung Pinang, kemudian belajar di Pekanbaru University dalam bahasa Arab, kemudian ke Jakarta, Ciputat, kemudian belajar lagi di Madinah, Universiti Islam Madinah, kemudian belajar lagi di Imam Muhammad Ibn Saud di Riyadh selama 8 tahun. Oleh Kerajaan Arab Saudi, begitu selesai pengajian di sana, Ustaz dikirim ke Malaysia bekerja di Kerajaan Arab Saudi. Ogos 80, maknanya sudah 43 tahun. Minta maaf Ustaz Adi, walaupun dah 43 tahun ini pertama kali bersama di Bushrah, tapi kami adalah sama-sama mengasas GASMA, Gabungan Ahlus Sunnah Malaysia. Setelah bekerja di Kedutaan Arab Saudi di Islamic Council Penasihat Agama, pensiun 2009. Ketika itu umur 63, pensiun dari Kedutaan Arab Saudi, dan sekarang jadi pendakwah bebas, dan kebetulan ditunjuk sebagai pengurusi ahli Majelis Syura GASMA. Demikianlah sedikit latar belakang, sebab kita hendak mengajar agama ini, audiens mesti tahu kita punya background pendidikan agama. Setuju tak? Bahwa Islam agama ilmu, bukan agama suka-suka. Background itu mesti ada. Alhamdulillah, kita belajar bahasa Arab, sebabnya sangat bagus. Serta Bushrah akan buat kuliah bahasa Arab. Kemudian di Madinah ambil bahagian dakwah dan usuluddin. Sebabnya insyaAllah kita adalah background untuk dakwah. Master pula di bidang perbandingan ilmu fiqh, al-fiqhul muqaran, ilmu fiqh perbandingan. Islam agama ilmu. Islam bukan agama ada-ada. Islam bukan agama keturunan. Islam bukan agama nenek moyang. Islam agama Allah yang Allah suruh Rasulnya menyampaikan pada umat. Islam agama Allah.
Allah angkat generasi demi generasi orang kepercayaan yang bergelar rasul. Itu sebabnya Rasulullah SAW memberi jaminan, taraktu fikum amrayn in amsaktum bihima lam tadillu abadan, Al-Quran wa Sunnah. Aku tinggalkan untukmu wahai umat dua perkara. Bila kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya, Quran dan Sunnah. Oleh sebab itu, kalau kita tidak mau sesat, perlu tak kita tahu Quran dan Sunnah? Perlu. Abad, huruf nafi yang membawa makna abadi selama-lamanya. Selagi kamu pegang Quran dan Sunnah, jadikan panduan, mustahil, impossible kamu akan sesat. Itu sebabnya kata seorang dokter dari Pakistan, Dr. Ahmad Asrar, dalam kitabnya dalam bahasa Urdu yang diterjemahkan dalam bahasa Arab, "Madza yajibu 'alal muslimina tijahal Quran?" Apa kewajiban orang Islam terhadap Al-Quran? Kata beliau ada 5. Bukan iman dan tilawah. Ada 5 kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Madza yajibu 'alal muslimina tijahal Quran. Yang pertama, telah ikuti al-imanu bihi, tilawatuhu, al-fahmu bihi, al-amalu bihi, tablighuhu ilal akhirin. Pertama, kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran beriman. Betul tak iman kepada kitab-kitab adalah salah satu dari rukun iman yang 6? Betul tak? Satu di antaranya Al-Quran, wajib iman. Tak cukup iman saja, kita kena tilawah, baca. Baca walau bagaimanapun bagus makhrajnya, tajwidnya, taranumnya, masih belum cukup. Mesti ada yang ketiga, al-fahmu bihi, faham Quran. Betul tak Quran diturunkan oleh Allah untuk dijadikan bentuk pedoman? Betul tak? Macam mana nak jadikan pedoman? Quran yang dibaca tak faham, macam mana nak jadikan pedoman? Al-fahmu bihi, faham. Sudah faham, baru yang keempat, al-amalu bihi, amal, laksanakan. Suruhan-suruhannya kamu buat, larangan-larangannya kamu jauhi. Nah, setelah kita imani, faham, amal, masih ada lagi kewajiban yang terakhir, tablighuhu ilal akhirin, sebar-sebarkan, sampaikan. Sebagaimana usaha yang dibuat oleh Ustaz Hadi dan Ustaz Abdul Razak. Ustaz mendapat penerangan cukup membanggakan di atas tadi tentang usaha yang ingin dibuat oleh Al-Bushra. Sudah iman, sudah baca dengan bagus makhrajnya, tajwidnya, dah faham, amalkan secara pribadi, tak cukup. Sebabnya dalam Islam dakwah ini hukumnya wajib, bukan sunnah.
sesuai dengan kemampuan. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Wal-'Asr, Wal-'Asr, demi masa, innal insana lafi khusr, sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam kerugian. Jadi alif lam pada insan itu, betul tak? Insan maknanya manusia, ya, sudah jadi bahasa kita. Adanya alif lam di depan itu, kata ulama tafsir, listighraqil jins, untuk menyatakan seluruh jenis manusia. Dia laki-laki ke, dia wanita ke, dia PM ke, dia nelayan ke, penoreh getah ke, dia pemotong rumput ke, dia menteri ke, dia orang biasa ke, selagi namanya insan, semuanya rugi. Sama dengan alif lam yang ada di hadapan hamdun. Apa makna hamdun? Puji-pujian, betul tak? Tapi kita terjemahkan alhamdulillahi rabbil alamin. Ada tak kata-kata segala puji-pujian? Dari mana segala itu? Alif lam itu. Macam itulah innal insana, insan manusia, al-insan seluruh jenis manusia. Selagi awak manusia, laki-laki ke, perempuan ke, awak presiden ke, awak raja ke, awak sultan ke, awak PM ke, awak menteri ke, awak penoreh getah ke, selagi namanya insan, semuanya rugi. Ini belum lagi kita belajar huruf takkid. Sudahlah di depan insan itu ada inna, sesungguhnya, ditambah pula lam pendek di depan fi, lafi. Ini takkid, ini takkid. Maknanya confirm manusia dalam kerugian. Illa, kecuali. Ini huruf istithna. Allah buat pengecualian. Yang tak rugi itu bila pada mereka ada 4 perkara. Tolong ikuti. Illal ladina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Insan yang tidak rugi bila mereka ada iman. Alladzina amanu. Iman saja tak cukup. Awak mesti amalkan. Betul tak? Diikuti dengan wa amilus salihat. Yes, amal. Sudah cukup ke dengan adanya iman lalu diamalkan secara sendiri? Belum. Betul tak? Ayat itu tidak full stop di situ. Betul tak? Tidak di situ ayatnya wakaf. Ada tambahan lagi tak? Ada 2 lagi. Wa tawasaw bil haqq. Awak mesti berpesan-pesan dengan kebenaran. Maknanya sama tak dengan dakwah? Yes, itu maksudnya dakwah. Apa yang awak sudah imani, awak amalkan, awak kena sampaikan kebenaran itu kepada yang lain. Dengan kata lain, amar ma'ruf nahi mungkar. Hanya saja, hadirin dan hadirat, bila kita dah sampaikan kebenaran, orang suka banyak, orang benci pun banyak. Betul tak? Di situ perlunya watawasaw bis sabr. Sabar. Ini manusia ini apa yang orang tak tuduh? Inilah, itulah, pembawa ajaran songsang lah, pembawa ajaran sesat lah. Tapi karena kita memahami surat Wal-'Asri, kita kena sabar. Sabar. Bayangkan dulu, mungkin kita ada dengar tahun 80, 85, oh, kita dihantam habis. Memohon tauliah pun sampai 7 kali tak pernah lulus. Walaupun 4 universiti Islam kita sudah pelajari.
Dapat tauliah cukup 4 sanawi saja. 4 universiti Islam kita masuki. 2 minggu setelah interview dapat berita duka cita, interview tidak lulus. Rasanya kita dah jawab semua, karena tak berkenan dengan apa yang kita tahu. Quran Sunnah. Itu tahun-tahun 80-an, 90-an, tahun 2000. Tapi karena kita bekerja di Kedutaan Arab Saudi sebagai pendakwah, kita pendakwah aja. Walaupun tak dibenarkan di masjid. Sabar. Cuba tengok. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ekoran daripada keadaan seperti itulah membuat ustaz akhirnya buat nota. Setiap nak mengajar buat nota, edarkan pada audiens, pada jemaah, dan kita cabar. Andai kata nota saya ini tidak betul, tolong beri kritikan membina, tegur. Alhamdulillah 40 tahun tak pada ada yang menegur. Coba lihat berkat kesabaran kita dalam menyampaikan kebenaran. Alhamdulillah hari ini kita sudah ada 50 kitab. Semuanya compile dari nota-nota tersebut. Ada tak faedahnya kesabaran? Jangan lekas give up. Jangan menyerah, jangan serik bahasa kita. Jangan kapok, kata orang Indonesia. Sabar. Berkat kesabaran, setelah 43 tahun, Ustaz sudah buat tafsir Al-Quran. Ustaz namakan tafsir Al-Furqan, 18 juzuk. Ustaz sudah buat buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah 3 jilid. Ustaz buat kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis 5 jilid. Cuma dari semua itu, buku ini Ustaz buat sebagai buku pertama. Bila ditanya mengapa Ustaz buku ini dulu, ini jawabannya. Menurut Ustaz, yang berdakwah di Nusantara, sebab kerja di Kedutaan Arab Saudi bukan hanya untuk Malaysia. Ustaz pergi ke selatan Thailand, Ustaz pergi Singapura, Ustaz pergi ke Indonesia. Itu semuanya kawasan kita. Terus terang saja, pembelajaran Islam di Nusantara tidak ikut manhaj Rasulullah. Minta maaf kalau itu dianggap keterlaluan. Bila umat Islam Nusantara termasuk Indonesia, Singapura, Brunei, Thailand ditanya, ada berapa rukun salat? 13. Ada berapa syarat sah salat? Sekian. Apa perkara yang boleh membatalkan salat? Tahu? Ada berapa rukun puasa? Ada berapa syarat puasa? Ada berapa perkara boleh membatalkan puasa? Boleh jawab. Zakat, haji, umrah, semua tahu. Bila tanya apa rukun 2 kalimah syahadat? Apa rukun la ilaha illallah? Ada berapa rukun Muhammadur Rasulullah? Ada berapa perkara yang boleh membatalkan 2 kalimah syahadat? Umumnya tidak boleh jawab. Padahal hadirin dan hadirat, rukun Islam salat dulu ke, puasa dulu ke, atau 2 kalimah syahadat? Apa maknanya diletakkan nombor 1? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat perintah salat sempena peristiwa apa? Tolong jawab.
Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj itu berlaku pada tahun yang keberapa dari kerasulan Nabi? Pertanyaan pertama, Nabi berdakwah selama 23 tahun, diangkat jadi rasul umur 40, meninggal 63. Betul tak? Maknanya berapa tahun semuanya? 23 tahun. Baginda berdakwah di 2 tempat saja, Mekah dan Madinah. Di Mekah 13 tahun, Madinah 10 tahun, baginda wafat. Isra' Mi'raj, betul tak? Itu berlaku sempena Nabi sedang sedih sangat karena kewafatan isteri tersayang Khadijah dan angkelnya Abu Talib. Betul tak? Amul Huzn, tahun bersedih. Lalu Allah hibur Nabi, bawa Isra' Mi'raj ke langit. Itu berlaku 1 tahun sebelum hijrah. Dan setelah kematian 2 orang kesayangan itu, kan baginda ingat pesan atuknya Abdul Muttalib, cucu, bila kamu nanti susah, kamu pergi ke Taif, sana ada saudara kita yang boleh menolong. Tapi apa yang terjadi begitu pergi ke Taif? Betul tak disambut oleh orang Taif dengan batu? Betul tak? Semua kita tahu sejarahnya. Balik dari situlah baginda Isra' Mi'raj. 1 year before hijrah. Maknanya sempena Isra' Mi'raj itulah turun ibadah salat. Boleh tak dengan kata lain, salat itu diwajibkan setelah Nabi menjadi Rasul 12 tahun. Betul tak? Puasa, zakat, haji, semuanya diwajibkan di Madinah. Salat di Mekah setahun sebelum hijrah. Pertanyaan, apa Nabi buat 12 tahun pertama? Menanamkan di jiwa sahabat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa pembelajaran Islam di Nusantara tidak ikut cara Nabi? Salat, rukun, syarat, membatalkan tahu, puasa tahu, zakat tahu, haji tahu, 2 kalimah syahadat tak tahu? Bukankah itu bermakna tidak ikut manhaj? Manhaj maknanya metodologi, cara, at-tariqul wadih. Cara mengajar Islam ini boleh tak dengan bahasa singkat? Nabi menanamkan akidah dulu, baru ibadat. Betul tak? Ini dia akidah. Itu sebabnya bila kita lihat ayat-ayat Quran, mana yang Allah senantiasa sebut dahulu, iman atau amal? Iman atau amal? Contoh tadi surat Wal Asri. Andai kata kamu ingin bebas dari kerugian, illal ladzina amanu, betul tak iman dulu? Baru wa amilus salihati. Dalam Al-Quranul Karim Allah sebut, pertama-tama Allah sebut ciri-ciri orang yang bertakwa. Tolong ikuti. Zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalam. La raiba. Kita bila tahu nahwu saraf, kita akan tahu hebatnya Al-Quran. Dalam bahasa Arab, bila lam alif nafi
berada di hadapan noun isim yang mengakibatkan huruf akhir isim tersebut berbaris di atas, maka faedah penafian itu harfun nafi lil abad. Lam nafi itu adalah penafian lighraqil jins, untuk menafikan jenis. Kita yang sudah belajar bahasa Arab, betul tak noun atau isim huruf akhirnya berbaris di depan? Betul tak? Kitabun, kitab. Kitabun. Jidarun, dinding. Sakfon, shilling. Mikrofon. Bukan bahasa Arab mikrofon. Semuanya on. Ka'son, gelas. Sa'atun, jam. Mirwahatun, kipas angin. Mikyafun, aircon. Semua on. Tapi bila di depannya ada lam nafi, la raiba, ia membawa makna penafian jenis. Penafian apa? Jenis. Zalikal kitabu la raiba. Inilah kitab Al-Quran la raiba, tidak ada satu jenis ragu pun. Kalau sudah tidak ada satu jenis ragu pun, apa lawan ragu? Boleh tak yakin? Maknanya seluruh kandungan Quran adalah meyakinkan. Boleh rosak tak iman kita bila kita tidak yakin apa yang ada dalam Quran? Yes. Lihat tu cantiknya belajar bahasa Arab yang diusahakan oleh Bushra. Ilahun, Tuhan yang berhak disembah. Ilahun. Tapi mengapa kita dalam berzikir la ilaha illallah? Kaedahnya sama. Tidak ada satu jenis Tuhan pun yang berhak disembah. Tidak ada. Illallah, melainkan Allah. Tuhan dari batu ke, Tuhan dari emas ke, Tuhan dari perak ke, Tuhan dari busut ke, Tuhan dari Tuhan-Tuhan. Semua Tuhan, tidak ada yang berhak disembah. Apa jenis pun. Dari mana kita tahu jenis? Karena ilahun menjadi ilaha. Haulun, daya. Quwwatun, kekuatan. Betul tak dalam berzikir la la wala quwwata illa billah? Tidak ada sedikit jenis pun daya kita, tidak ada sedikit jenis pun kekuatan kita kecuali dengan izin Allah. Nampak tak? Lihat tu kelebihan bahasa Arab. Itu sebabnya orang tidak akan mampu menafsirkan Quran bila dia tak tahu bahasa Arab. Tak, membaca tafsir boleh, tapi menafsirkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kemudian setelah Allah sebut zalikal kitabu la raiba fi. Masya-Allah, tafsir musayyar, muyassar. Cantik ini. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Kemudian ketika Allah menyebut orang yang bertakwa, apa Allah sebut dahulu? Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang yang bertakwa itu
adalah orang yang beriman kepada yang gaib. Yang kedua baru wa yuqimuna salah, mereka mendirikan salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, segelintir dari harta mereka nafkahkan. Coba tengok urutannya. Alladzina yu'minuna bil ghaib, itu melambangkan apa? Amal atau iman? Iman dulu. Baru wa yuqimuna salah, betul tak salat itu amal? Kemudian zakat, infak, sedekah, betul tak itu juga amal? Lagi-lagi membuktikan iman mesti nomor satu. Mengapa yang diajar mula-mula sekali salat, puasa, zakat, haji? Ustaz tidak kata itu tak penting, tapi perlu tak kita buat urutan terlebih dahulu? Perlu tak kita dahulukan mana yang patut kita dahulukan? Sebagaimana ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala apabila sebut dalam Al-Quran urutan sesuatu, kita perlu ikut. Tak boleh kita buat sesuka hati, tonggang langgang, tak boleh. Coba dengar. Apabila idza qumtum ila salah, bila kamu akan mendirikan salat, hendaklah kamu beruduk dengan basuh muka dulu, kemudian basuh tangan hingga ke siku, kemudian sapu kepala, kemudian basuh kaki. Betul tak 4 rukun ini? Urutan itu perlu tak kita ikuti? Oleh sebab itu bila kita beruduk, sapu kepala dulu, kemudian baru muka, baru tangan, baru kaki, tak sah. Itu sebabnya kata Nabi SAW, tolong ikuti, ibda bima bada Allahu bihi, dahulukan olehmu sebagaimana yang Allah telah dahulukan. Dahulukan. Ketika menyebut tadi ciri-ciri orang yang bertakwa, mereka beriman kepada yang gaib, mereka mendirikan salat. Betulkah Allah dahulukan iman dulu, baru salat, baru zakat? Itu yang namanya dalam ilmu tafsir, tafsir Al-Quran bil Quran. Tafsir Quran yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Itu contohnya tadi. Siapa muttaqin ditafsirkan ayat sesudahnya. Ustaz buat contoh lain. Tolong ikuti. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Lalu Allah tafsirkan jalan lurus itu. Tolong ikuti. Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan lurus itu ialah jalan orang-orang yang Engkau telah beri mereka nikmat. Itu dia Siratal mustaqim. Cuma kita masih kabur lagi. Siapa gerangan orang-orang yang confirm telah mendapat nikmat Allah? Perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Allah tafsirkan lagi pada ayat 69 dari surat An-Nisa. Tolong ikuti. Wa man yuti'illaha war-rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada' والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasul, mereka kelak akan bersama dengan orang-orang yang Allah telah beri mereka nikmat, yaitu nabi-nabi, siddiq-siddiq, syahid-syahid, dan orang-orang yang saleh. Ada urutan tak? Ada urutan tak? Apa dulu disebut oleh Allah?
Nabiyin, nabi-nabi. Baru kemudian siddiqin, siddiq. Baru kemudian syuhada, orang-orang yang mati syahid. Kemudian yang last sekali as-salihin. Oleh sebab itu, terjawab dengan sendirinya. Allah yang tafsirkan sendiri. Kalau kita ingin berada di atas jalan yang lurus, perlu tak kita ikut jejak langkah 4 kelompok tadi? Perlu tak? Yes, itu dia. Dari 4 itu pula Allah awali siapa? Nabi. Untuk kita Nabi Muhammad. Kemudian siddiqin, termasuk tak Abu Bakar As-Siddiq? Syuhada, termasuk tak Umar, Uthman dan Ali? Termasuk tak? Mereka mati dibunuh ketika menjalankan tugas kekhalifahan. Baru orang-orang saleh. Betul tak dalam masyarakat ta'assub dan fanatiknya pada orang saleh keterlaluan? Kita bawa ayat Quran tolak, kita bawa hadis Nabi tolak. Impossible akan dapat siratal mustaqim. Contoh kedua, urutan tu perlu. Nah, kembali kepada masalah. Rukun Islam diawali dengan mengucap. Mengapa tentang 2 kalimah syahadat banyak yang tak tahu? Yang tahu salat, puasa, zakat, haji. Sekali lagi, Ustaz tak kata salat, puasa, zakat dan haji tak perlu. Semua penting belaka. Tapi dari sudut priority, keutamaan. Dalam buku ini, Ustaz tidak bermaksud tidak membaca. Ustaz tolong hadiahkan buku ini untuk masing-masing, tak perlu bayar. Apa makna asyhadu? Ada 5 maknanya. Ada di sini. Ada berapa rukun la ilaha illallah? Ada 2 rukunnya. Ada berapa syarat la ilaha illallah? Ada 7 syaratnya. Ada berapa rukun Muhammadur Rasulullah? Ada 4. Sila baca. La ilaha illallah, betul tak dinamakan kalimat tauhid? Betul tak? Sesuai dengan maknanya, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Rukunnya ada 2. Nafi, la ilaha, dan isbat illallah. Oleh sebab itu, lawan tauhid, hadirin dan hadirat tolong jawab, lawan tauhid adalah syirik. Ustaz sebenarnya perlu bawa satu lagi buku, Bahaya Syirik. Cuma kehabisan stok. Nanti Ustaz insya-Allah akan kirim ke sini. Ustaz, bahaya syirik. Tahu bahaya syirik? Allahu Akbar. Tolong ikuti ayat 65 surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, niscaya hancur musnahlah segala amal-amal salehmu. Dan kelak kamu di akhirat pasti termasuk orang-orang yang rugi. Bila syirik, hancur musnah. Walau salat siang malam, bukan yang wajib saja, termasuk rawatib, duha, qiyamul lail, tahajud, witir, puasa, bukan hanya Ramadan, puasa Senin Kamis, zakat, infak, umrah, haji berkali-kali, zero. Tidak ada value. Gara-gara apa tadi? Syirik. Yang itu kita tak belajar. Berapa banyak masyarakat kita tak pernah tinggal salat, tapi masih lagi percaya ramalan bomo? Betul tak? Percaya ramalan bomo itu syirik, dan dia termasuk syirik akbar yang dipanggil dengan istilah syirkus sifat. Syirkus sifat. Tolong ikuti, syirkus sifat. Syirik sifat.
Mengapa Ustaz dipanggil syirik sifat? Allah sebut dalam Quran, tidak ada yang tahu perkara ghaib kecuali Allah. Betul tak? Nah, sekarang kita percaya ramalan bomo. Oh, kamu begini-begini ni karena kamu begini. Dalam tubuhmu ada sekian belas ekor jin. Bomo kata kamu begini. Bila percaya tentang perkara yang akan datang, termasuk perkara ghaib tak? Kita yakin tak perkara ghaib yang akan datang Allah tahu? Sekarang kita beri keyakinan pula bomo juga tahu. Bukankah ini bermakna Allah tahu, bomo juga tahu? Ini namanya syirik. Itu sebabnya dalam bahasa Melayu kan syirik menduakan Allah. Allah tahu, bomo juga tahu. Itu namanya syirik sifat. Ada namanya syirkut ta'ah, ada namanya syirkul hakimiyah, ada namanya syirkut tasarruf. Itu Ustaz ada tulis dalam buku ini juga ada, dalam buku akidah juga ada. Allahu Akbar. Gara-gara ada syirik, amal saleh kita jadi musnah. Betul tak? Bukan Ustaz yang cakap, Allah yang cakap. Betul tak semua percakapan Allah adalah benar belaka? Tolong ikuti ayat 147 surat Al-Baqarah. 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu janganlah kamu ragu-ragu lagi. Sesuai tak dengan ayat zalikal kitabula raiba fi? Tidak ada satu jenis ragu pun dalam Al-Quran. Semuanya benar belaka. Tolong ulang sekali lagi. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu janganlah kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya pendakwa Allah sebut dalam surat Wal Asri wa tawasau bil haqqi. Al-haqqi itu kebenaran, dan kebenaran pula datangnya dari mana? Daripada Allah. Boleh tak dengan kata lain yang dibawa oleh Rasulullah? Boleh tak? Boleh, sebab Rasulullah utusan Allah. Allah suruh sampaikan pada umat. Itu sebabnya hak Allah tak sama dengan hak Rasul. Setuju? Sebagai contoh, ibadat hak siapa? Hak siapa? Hak Allah. Boleh tak kita beribadat kepada Rasulullah? Tak boleh, boleh syirik. Haqqullahi 'alal ibad an ta'buduhu wa la tusyriku bihi syai'a. Hak Allah, kamu mesti beribadat kepadanya sahaja, jangan dia disekutukan. Sekutukan Allah dengan malaikat pun tak boleh. Sekutukan Allah dengan Rasul pun tak boleh. Itu sebabnya kita tak boleh beribadat kepada Rasul, sebab itu hak Allah. Kecuali satu hak saja. Sama betul hak Allah dengan hak Rasul. Ada yang boleh jawab? Tolong ikuti. Haqqut ta'ah. Haqqut ta'ah. Hak ketaatan. Itu sebabnya pada ayat 59 dari surat An-Nisa,
Tolong ikuti. Ya ayyuhalladzina amanu atii'ullah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum. Orang-orang yang beriman, taatlah Allah. Diulang sekali lagi, wa atii'ur rasul, taatlah rasul. Wa ulil amri minkum, dan pemimpin-pemimpin dari kalangan kamu. Di depan ulil amri tak ada ati'u. Ustaz ulang sekali lagi, setelah Allah panggil ya ayyuhalladzina amanu. Orang-orang yang ini yang paling banyak Allah panggil dalam Al-Quran. Sebanyak 89 kali. Ya ayyuhalladzina amanu disebut oleh Allah dalam Quran 89 kali. Ya ayyuhan nas hanya belasan kali. Ya ayyuhalladzina kafaru hanya sekali saja. Ayat 7 dari surat At-Tahrim. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tadzirul yaum. Satu itu saja. Tapi ya ayyuhalladzina amanu berapa kali tadi? 89 kali. Ustaz sedang buat buku tafsir ayat-ayat iman jilid 1 sebanyak 48. Jilid 2 nanti akan 41 lagi. Akan siap insya-Allah dalam bulan ini tafsir ayat-ayat iman. Jilid 1. Allah Subhanahu wa taala panggil ya ayyuhalladzina amanu, dikatakan oleh ulama tafsir itu adalah panggilan sayang. Allah sayang tak pada orang beriman? Itu sebabnya Allah panggil ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Kemudian Allah akan ikuti panggilan itu dengan perintah atau larangan. Nah, dalam hal ini apa perintah Allah setelah panggil hei orang-orang yang beriman? Atii'ullah. Apa maknanya? Taatlah Allah. Diulang sekali lagi, wa atii'ur rasul. Taatlah rasul. Dan makna taat dalam bahasa Arab, at-ta'atu naw'an. Tolong ikuti, at-ta'atu naw'an. Fi'lun wa tarkun. Taat ada dua jenis, buat atau tinggal. Taat pada mak bapak, kita hanya akan buat saja ke apa yang dia suruh, atau pada masa yang sama kita juga perlu tinggalkan apa yang beliau larang. Betul tak dua-dua? Barulah namanya taat pada mak bapak bila kita buat apa yang bapak dan mak suruh. Termasuk taat tak kepada ibu bapa juga terhadap larangan mereka kita tinggalkan. Betul tak? Oleh sebab itu taat pergi haji, balik haji pula rasuah lagi. Ini musim-musim cakap tentang rasuah. Sempurna tak ketaatannya? Atau dengan kata lain, rasuah tidak, minum arak tidak, berjudi tidak, berzina tidak, minum arak pun tidak. In the same time, salat pun tidak, puasa pun tidak, tutup aurat pun tidak. Sempurna tak ketaatan? Itu sebabnya taat dalam Islam ada berapa tadi? Buat suruhan Allah, dan juga adalah namanya taat pada Allah bila kita tinggalkan apa yang Allah larang. Betul tak? Nah, dalam hal ini sudah menyebut, hei orang beriman, taatlah kamu kepada Allah. Diulang lagi, ati'u di hadapan Rasul. Ini memberi makna taat kepada Rasul sama dengan taat pada Allah. Ini sesuai dengan sabda Nabi, tolong ikuti. Man ata'ani faqad ata' Allah
Wa man asani faqad asallah. Siapa taat pada aku bermakna dia taat pada Allah. Siapa yang ingkar terhadap aku, itu juga bermakna dia ingkar terhadap Allah. Sebab Muhammad itu kan Rasulullah. Apa makna Rasulullah? Pesuruh Allah, utusan Allah. Macam A ingin beri C sesuatu, atau A ingin memberi arahan kepada C, diutusnya B untuk menyampaikan kepada C apa yang A mau. C buat ke, C tinggalkan ke? Betul tak bila C buat apa yang B sampaikan, bermakna C juga taat A? Boleh faham? Bila C bersikap menolak apa yang B sampai, sama tak dengan C juga menolak apa yang A katakan? Prinsipnya sama. Itu sebabnya kita mesti akui Muhammad, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rasulullah itu utusan Allah. Di sini letaknya, kata para ulama akidah, hak Allah beza dengan hak Rasul, kecuali satu hak saja. Apa namanya tadi? Hakut ta'ah. Sekali lagi, hakut ta'ah. Tapi tidak terhadap ulil amri. Siapa ulil amri? Ada dua, umara dan ulama. Umara iaitu yang mengatur urusan keduniaan, presiden, PM, menteri-menteri, menteri luar negeri, menteri dalam negeri, dan umara dari kata amir. Yang kedua ulil amri, jenis ulil amri kedua ulama, plural daripada alim, orang alim. Termasuk tak mufti, termasuk tak tuan qadi, termasuk tak hakim mahkamah syariah, termasuk ustaz, kiai dan lain-lain, habib-habib, itu semuanya ulama. Kedua-duanya dipanggil dengan apa tadi? Ulil amri. Ulil amri ada berapa? Dua, umara dan ulama. Hanya saja terhadap ulil amri, ketaatan kita kepada mereka mutlak atau terbatas atau bersyarat? Bersyarat tak? Itu sebabnya tidak ada ati'u di depan ulil amri. Sesuai dengan sabda Nabi, tolong ikuti, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat, termasuk isteri terhadap perintah suami. Suami bukan Allah, suami bukan Rasul. Kita ingin tutup aurat, suami kata jangan tutup aurat. Kita mau salat wajib, kata suami jangan salat. Tak boleh dipatuhi. Sebab mereka itu paling-paling pun dipanggil ulil amri, ketua rumah tangga. Betul tak? Lihat rahasia dalam Al-Quran, penuh dengan rahasia-rahasia macam itu. Itu sebabnya sudah cukup ke kita sekedar beriman dan membaca? Tak cukup. Ada berapa? Tiga lagi. Faham, amal, lalu sebar-sebarkan kepada orang lain. Itu sebabnya kalau kita lihat urutan surat Wal Asri, apa dulu yang pertama syarat untuk bebas dari kerugian? Illal ladzina amanu, iman. Kemudian barulah wa amilus salihati, ada iman awak amalkan dulu. Baru yang third step barulah dakwah. Betul tak? Betul tak? Third step dakwah ini mesti ada iman dulu dan mesti kita amalkan dulu. Baru third step baru sampaikan. Ada kemungkinan tak bila kita banyak tahu, kita tidak amalkan, lalu kita sampaikan saja?
Ada besar tak kemungkinan tak berkesan kita punya dakwah? Lihat tu urutannya. Iman dulu, amal, baru sampaikan. Dah sampaikan, orang suka banyak, orang benci pun banyak. Perlu sabar. Allahu Akbar. Cantiknya agama kita. Nah, bila kita bercakap pula tentang illal ladzina amanu, nombor satu iman tadi, sesuai dengan penjelasan Ustaz tentang hakikat dua kalimah syahadat. Iman baru sempurna mesti ada 3 knowledge. 3 knowledge utama. Baru iman kita mantap. Apa dia 3 ilmu itu? Tolong ikuti. Ma'rifatullah, ma'rifatun Nabi, ma'rifatud dinil Islam. Ma'rifatullah, ilmu tentang Allah. Ma'rifatun Nabi, ilmu tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'rifatud dinil Islami, ilmu tentang selok belok agama Islam. Iman seseorang, ingat selalu, iman seseorang, kita kan tadi sebut iman nomor 1 mesti dimiliki dahulu. Itu sebabnya bagi pandangan Ustaz adalah keliru bila ada orang yang baru memeluk Islam, yang diajarnya tutup aurat, salat, puasa. Sepatutnya ditanamkan dulu apa dahulu kepada orang-orang yang baru memeluk Islam. Apa dia? 2 kalimah syahadat ini. 2 kalimah syahadat ini bukan hanya sekedar ucap. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Ada berapa? 3. Tolong ikuti. An-nutqu bil lisan, wa tasdiqu bil qalbi, wal amal bil arkan. Rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Ucap dengan lidah. Tolong ikuti. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rukun yang kedua, at-tasdiqu bil qalbi, benarkan dengan hati apa yang awak sebut. Semua kita tahu maknanya. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan aku bersaksi Muhammad Rasulullah. Tak boleh ragu. Tak boleh ragu. Oleh sebab itu, rosak tauhid bila buat syirik. Betul tak? Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, mengakui Nabi Muhammad pesuruh Allah, baginda adalah rasul terakhir. Rosak tak iman seseorang bila dia mengaku ada lagi rasul Melayu? Rosak. Termasuk tak orang yang mengaku Nabi Muhammad rasul terakhir tapi sunnah Nabi, hadis Nabi ditolak karena terlalu fanatik kepada pendapat seorang guru? Rosak tak? Rosak lagi. Di mana letak wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah? Kita belum bercakap tentang mana asyhadu. Atas sebab itu, iman ini tidak akan sempurna bila tidak ada 3 ilmu. 3 ilmu ini, tolong ulang sekali lagi. Ma'rifatullah, ma'rifatun Nabi, ma'rifatud dinil Islam. Ma'rifatullah maknanya mengenal Allah. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, tolong ikuti, awwalud din ma'rifatullah. Awal agama adalah mengenal Allah. Biasa dengarkan kata-kata itu? Itu kata-kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Hadirin dan hadirat, kita rasa sedih tak bila kita tak kenal ibu bapa? Sedih tak?
Mengapa sedih? Karena mereka besar tak jasanya, sehingga kita zahir di atas muka bumi. Dari kecil lagi dikasih makan, minum, pendidikan dan besar tak jasa mereka. Sedih kita bila tak kenal mereka. Padahal ibu bapa setuju tak kalau Ustaz katakan bukan pencipta hakiki? Betul tak ibu bapa hanya penyebab saja kita zahir di atas muka bumi? Beli makan, minum, pakaian, tempat pendidikan. Betul tak mak bapa bukan pemberi rezeki yang hakiki? Siapa pencipta hakiki? Siapa yang memberi rezeki yang hakiki? Pada mak bapak saja kita sedih bila tak kenal. Macam mana kita boleh tak kenal Allah? Itu sebabnya nikmat Allah ni ada dua. Satu namanya, tolong ikuti, nikmatul ijad. Nikmatul ijad. Nikmatul imdad. Nikmatul ijad maknanya nikmat mengadakan kita dari tiada. Ijad dari kata wujud. Betul tak kita wujud ini Allah Subhanahu Wa Taala yang mewujudkan kita. Walaupun usaha mak bapak kita kahwin, bergaul, lalu hamil, kalau Allah Subhanahu Wa Taala mau matikan kita ketika janin lagi, kita dah tak ada. Betul tak? Baru 2-3 hari kalau Allah nak matikan, kita dah tak ada. Siapa yang membuat kita sampai hidup sampai saat ini? Allah. Malah pertemuan mak bapak kita pun ada kemungkinan mandul kedua-duanya, tak satu orang anak pun dapat. Betul tak pertemuan sperma ayah kita dengan telur ibu kita, Allah yang mencantumkan akhirnya jadi kita. Itu namanya nikmatul apa tadi? Ijad, dari kata wujud. Wujud kita ni Allah. Yang kedua, Allah supply segala keperluan hidup kita untuk survival. Makan, minum, pakaian, tempat. Termasuk tak oksigen? Termasuk tak? Kalau tak ada oksigen, kita lemas mati. Yang itu, yang kedua itu namanya, tolong ikuti, nikmatul imdad. Allah supply kita segala keperluan kita. Mak bapak kita telah beri kita susu, makan, minum, pakaian. Terima kasih kita bukan main lagi. Sedih kalau tak kenal mak bapak. Macam mana kita tak sedih bila tak kenal pemberi hakiki, pencipta hakiki? Di sini datangnya apa tadi? Ma'rifatullah. Awwaluddin ma'rifatullah. Dan kita yang berpahaman ahlu sunnah wal jamaah ada dua cara mengenal Allah. Pertama sekali melalui al-asma'ul husna. Tolong ulang. Al-asma'ul. Sekali lagi. Apa maknanya? Nama-nama Allah yang terbaik. Ada berapa semuanya yang wajib kita ketahui? 99. Tolong ikuti sabda Nabi, hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang menguasainya, dia layak masuk syurga. Kata para ulama, makna siapa yang menguasainya ada 3. Siapa yang menguasai al-asma'ul husna yang 99 itu, maknanya ada 3. Siapa yang menguasainya masuk syurga. Pertama, dia mesti tahu 99 nama Allah. Tahu ya, bukan hafal, tahu. Kalau ditanya, betulkah Allah ada namanya Al-Qadir? Ada. Ar-Rahim ada, As-Sami ada, Al-Basir ada, Al-Jabbar ya, Al-Muhaimin ya.
Al-Mutakabbir, ya, cukup. Tak boleh kurang dari 99. Yang kedua, makna siapa yang menguasainya, dia mesti tahu makna setiap nama Allah. Betul tak? Setiap nama Allah berbeza maknanya. Al-Basir, maha melihat. As-Sami, maha mendengar, lain. Al-Hayyu, maha hidup. Al-Qadir, maha berkuasa. Dua. Dan yang ketiga, kita hendaklah berdoa dengan menyebut nama-nama Allah. Minta rezeki, perlu tak kita panggil Ya Razak, Ya Razak? Perlu tak? Jangan panggil Abdul Razak. Ya Razak, Allah itu Razak. Abdul Razak hamba daripada Ar-Razak. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Aziz, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Itu cara pertama mengenal Allah melalui apa tadi? Al-Asma'ul Husna. Yang kedua, cara mengenal Allah iaitu belajar Quran. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan Quran adalah kalamullah? Apa makna kalamullah? Perkataan-perkataan Allah, ucapan-ucapan Allah, itu dalam Quran. Alhamdulillah, Ustaz sudah tulis kitab Al-Asma'ul Husna setebal ini, 900 muka surat, dari 1 hingga 99 nama Allah. Seperti yang Ustaz jelaskan tadi, ininya, nama ini maksudnya, ini maksudnya. Alhamdulillah. Tafsir Quran pula, alhamdulillah, sudah 18 juzuk Ustaz tulis. Mengapa Ustaz buat itu semua? Karena kita tahu itu semua adalah ilmu-ilmu yang kita perlu beri prioriti, keutamaan. Ibu-ibu dan bapa sekalian, setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa ilmu itu sangat kurang? Bukan di Malaysia, termasuk di Indonesia. Yang banyak beredar di kedai-kedai buku tentang salat, puasa, zakat, haji, doa, akidah, tafsir, Al-Asma'ul Husna, apalagi hakikat 2 kalimah syahadat. Minta maaf, Ustaz sebut ini bukan bermaksud nak bangga-banggakan diri. No. Ustaz tulis, isteri Ustaz yang tukang edit berurusan dengan perpustakaan, penerbitan. Isteri Ustaz ada di belakang. Nanti bolehlah kenalan. Kami berdua buat perkara ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi ringkasnya, untuk memiliki iman yang mantap, perlu ada berapa ilmu tadi? 3. Pertama, ilmu tentang, yang kedua ilmu tentang Nabi, yang ketiga ilmu tentang selok belok agama, yang dalam bahasa Arabnya, tolong ikuti, ma'rifatullah, ma'rifatun Nabi, ma'rifatud dinil Islami. Ibu-ibu dan bapa sekalian, jangan salah faham ya, bila Ustaz sebut ilmu yang 3 ini sangat mustahak, bukan bermakna Ustaz anti dengan ilmu akademik. No. Bila kamu ingin berjaya di dunia, hendaklah dengan ilmu. Bila kamu ingin berjaya di akhirat, hendaklah dengan ilmu. Ingin berjaya kedua-duanya, dunia akhirat, dengan ilmu. Ilmu perlu tak? Cuma bila kita compare, banding-bandingkan, boleh tak Ustaz katakan ilmu yang 3 tadi paling utama? Ibu-ibu dan bapa sekalian, tolong jawab. Kita hidup sementara ke atau selama-lamanya? Ustaz dah agak itu jawabannya. Salah jawaban itu. Tolong ikuti apa kata para sahabat. Khuliqan nasu lil abad walakinnahum yantaqiluna
min darin ila dar. Manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Kecuali bila ditanya, puan, kita hidup di dunia ini untuk sementara ke atau selama-lamanya? Sementara, yes. Kalau ada kata dunia. Setiap manusia mesti lalui 5 alam. Tolong ikuti: alam roh, alam rahim, alam dunia, alam barzakh, alam akhirat. Bila berhenti? Ada berapa alam yang mesti dilalui oleh manusia? 5 alam. Pertama alam apa? Roh. Yang kedua alam rahim atau alam kandungan. Yang ketiga alam dunia. Selama-lamanya kita di dunia? Tak akan mati, masuk alam. Sudah alam barzakh, terjadinya kiamat, kita akan bangkit dari kubur. Namanya alam terakhir, alam ibu-ibu dan bapak sekalian. Betul tak di alam akhirat, betul tak di alam barzakh nanti kita akan ditanya oleh Munkar wa Nakir? Betul tak? Apa jenis pertanyaannya? Man Rabbuka, siapa Tuhan? Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Wa ma dinuka, apa agamamu? Macam mana anda jawab? Kalau hanya tahu matematik, geografi, English, Allah tak kenal, macam mana nak jawab? Nabi Muhammad tak kenal, macam mana nak jawab? Selok belok agama, tak kenal, macam mana nak jawab apa agamamu? Sekali lagi, Ustaz bukan anti ilmu akademik. Bukan. Kita nak bercakap tentang priority. Kita sekali lagi hidup sementara ke untuk selama-lamanya? Cuma kita mesti berpindah. Betul tak kita nanti berpindah ke alam barzakh? Macam mana nak jawab? Man Rabbuka? Yang jawab itu kita punya amal, bukan mulut. Coba lihat ayat 65 surat Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu kami akan tutup mulut-mulut mereka, yang akan bercakap dengan kami tangan-tangan mereka, yang akan jadi saksi kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka telah usahakan di atas muka bumi. Dengan kata lain, amal yang akan jawab. Amal yang akan jawab. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tolong ikuti, a'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku adalah di antara 60 ke 70. Betul tak itu antaranya umur Nabi Muhammad? Berapa tadi umur baginda wafat? 63. Betul tak 63 in between 60 to 70? Ustaz ni dah lebih banyak dah. Kata Nabi, menyambung, umur umatku antara 60 ke 70. Sangat sedikit yang melepasi 70. Ustaz dah 78. Isteri pula 71. Mudah-mudahan ikut umur ayah anda. Muhammad Yasin lahir 1913, meninggal 2003. Jadi umurnya 90 tahun. Mudah-mudahan anaknya juga boleh sampai 90 tahun. Amin, amin ya Ibu.
Allahu Akbar. Semua kita akan mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal tahun 10 Hijriah. Hari ini 1445. Betul tak beliau sudah berada di alam barzakh sudah 1435? Betul tak? 1445 dikurangi 10. Imam Asy-Syafi'i lahir tahun 150 Hijriah. Meninggal tahun 204. 204 Imam Asy-Syafi'i meninggal. Bila hari ini, betul tak Imam Asy-Syafi'i sudah berada di alam barzakh 1200 tahun lebih? Ayahanda Muhammad Yasin meninggal tahun 2003. Sekarang 2023. Betul tak Ayahanda Muhammad Yasin sudah berada di alam barzakh baru 20 tahun? Di alam barzakh kita hidup, jangan kata mati. Betul tak di alam kubur ada nikmat kubur, ada azab kubur? Ada. Lebih-lebih lagi di akhirat nanti ada syurga, ada neraka. Betul tak? Matlamat utama kita belajar agama ini adalah supaya bahagia di alam barzakh dan di alam akhirat. Ya. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang menguasainya, dia layak masuk syurga. Cara mengenal Allah pula melalui Al-Asma'ul Husna, melalui ayat Quran. Jadi macam mana kita tak suka dengan majlis seperti ini? Ini belum lagi Ustaz nampak hadis yang tertulis, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa yang rajin ke majlis ilmu, sungguh-sungguh, niscaya Allah mudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Tu kata ulama hadis, man salaka tariqan, siapa yang melalui tariqan, satu jalan untuk menuntut ilmu. Kata ulama hadis ketika menjelaskan hadis tersebut, tariqan itu maknanya apa tadi? Tariq. Apa makna tariq? Jalan. Dan jalan ada macam-macam. Ada namanya tariqun hissi. Tariqun hissi iaitu jalan yang bersifat physically. Dari rumah tadi, ibu-ibu, bapa-bapa datang ke sini, betul tak lalui jalan-jalan tertentu? Macam Ustaz tadi dari Sungai Besi. Ustaz duduk kawasan Sungai Besi, Kampung Malaysia namanya. Lalu Kesas, masuk Batu Tiga, terus ke sini. Itu namanya tariqun hissi, jalan yang kita lalui dengan kereta, dengan motor, jalan kaki. Yang kedua namanya tariqun maknawi. Tariqun maknawi ini kita pergi ke majlis ilmu bawa buku. Kita pergi ke majlis ilmu bawa pen. Kita pergi ke majlis ilmu bawa buku catatan. Kita pergi ke majlis ilmu bawa handphone untuk kita rekod. Itu semuanya namanya tariqun maknawi. Kesimpulannya, bila belajar, makin banyak jalan yang kita lalui, miliki, makin banyak ganjarannya. Memanglah kita bawa ketika ke majlis ilmu, telinga kita untuk mendengar, takkan telinga tinggal pula di rumah, kita pergi ke sini. Memanglah. Tapi bila kita ke majlis ilmu, bawa buku catatan, bawa pen, bawa penghapus, bawa itu semuanya, semakin banyak awak bawa
peralatan untuk menimba ilmu, semakin banyak pula ganjaran yang awak layak terima dari Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Lihat, cantik tak agama kita? Cantik sungguh. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira sudah cukup sampai di sini penyampaian Ustaz. Terima kasih kalau ada dan maaf kalau ada kekurangan. Ustaz Adi, Ustaz Abdul Razak, tolong baca ya buku ini, baca, dan andai kata tak faham, kita ada Ustaz untuk kita tanya. Kalau mau ambil Ustaz punya contact number pun boleh, nak tanya, WhatsApp, silakan 012 205 6040 012 205 6040. Abdullah Yasin. Ustaz Abdul Razak, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mohon maaf sekali lagi kalau ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.